joli le tona le joli hale la ke a tsamaya ke dirwa ke ntate Martin wa fatela le tsape o re ho nna ntota sephaka tsitsiripa go tsala pina a go kale wa palla marimela kwama nna ha ke le tena ke shouwe ke me ditšhaba le fike mo ke na le metsetse le batho ba bosibu batho ba ratang ha fakane difaka ke batla e fakang ka mmabomo se ka likalla sa mabetlela go mo ha ke sia buti motofa ntidile motofa le ya makasa ha e bane nyelwana le re elale nna ke batle ntwa elalang ke batla e bana bosibu ka ofela go bane ha e somo ke tuane mo le nna ke ntse ke bona ke phela le dinokwane ntwa ta sephaka ntate bakane ka fo moeketsi nyepela pitso ke supa batho ke ntse ke tla ke tlo ba supa le ka mabitso ke ntse ke tlo le kgasa ka setšhabeng goba ke ntse ke le bona le ntse le mpona ke phokue mona ke motho ke mogata a botikopangwa ga makwetse bokgutshwanyane sekotwanyana a re go nna ntota sephaka ga re tsamaya re ya magweng ka pele ke tla ke mosetse morago ke se ke nkwa ke lwana ga tole legolo gatenyane o ntse ya nthetsa mona ga e so motseng wa pitša ke phela le batho ba tata ke tata lefika nna ke mogolwane wa ka ga itsedi ya matsholo ga itsedi ya thotsele leboiseng moga wa ntate monyedi a buti lefika moena wa china ka fo monageng ke bua ka bana mogolwane wa thane o jetse bašanyana bana sephaka ga ke le ga setembe ke sekgweng le gale ka bana sapota makaota sapota lesiela a buti lefika monga koloi ye ntla majabajaba motho a nyatsang a mpona ke kgenne le a ke thabile go tshwana fela o re go nna mogana sephaka mega eso e ntse ba ka botlalo fela ka gona ke tiisa ka matlong ntate maso e papane wa ga papane ntate bokgwabo a timetseng bašanyana ke re ka gona ke bona gantle le tlalopoloa ga e ba go timetse mogale wa pina mogale wa makwa go tlontsa a pita ke motho a pita nna ke pate setlhaba sa eso se segolo sa keme ke bona senjajabetsa difela sephaka ga ke tloa mo ke dulang ke le ba mophatong mola goba ke motho wa ntate ke ilobinela goba ke motho wa ntate ke ilobinela sephaka ke a ke lebile sepokong sa nkgwaba ga bo manasa ka fore baka mosetlo wa kgomo monna wa afakwana moga wa ntate le go wa manesa ke batla le wena o ko o ntwetsena e be le wena o ntse ba jwang sephaka ga ke le godima setšhaba ke a kaokela makaota batho ba ntse ba nka botlalo ke bana motaung wa sana mauteng mogolwane wa lesua le kaota batho ba ntse ba nke fo mme ke bina kgetlong lena ke le kantse empa go rona ke ntse ke itlela ke sothaganyane ke tulo le jwetsa ntwantwantwata sephaka ke na le sefase se soimolaleng wa ka sephaka ga ke gana go bina le tsebe se sankgama sa mmonyela kokoto se ka llesa melami se kgaola le diphethela ke bua ka diga selwanyane matsieng ba eso banna ba ka pita bokoga mogakisi ngwaneso motofa bo etsatlha a botintidi le tshedisiso wa kwatele kaota pele sa emeja ngwaneso matsidi ke rena o le modika o nyameletse sephaka ga ke le mosamakgweng ke utlwa founu e lla ke fumana ke kgaitsedi ya setenane ye moswana re thabile o re go nna ntwata sephaka tseba moena wa gao se a fitlhile ya banne